Gak ngerti aku. Ini jemput jamu karo wisatawan ngono. Durung ono terkenal wisatawan ngono. Pariwisata ngono. Daerah kene tok sing pohonnya tinggi sekali. Cita-cita. Ada pohon besar nanti. Iya toh, ada pohon besar di pinggir laut. Pinggir nanti sini. Mana pohon Nanti besar? dulu. Besar panjang. Oh, ada pohon besar di pinggir laut. Iya toh. Iya nanti dulu diem aja. Oh. Guys, nanti ada laut. Laut tengah tuh sana. Oh, sana nggak kelihatan. Tuh, di sini tuh ya kan? Oh iya. Tuh, pohonnya besar-besar kan? Besar-besar teman-teman. Pohonnya tuh panjang aja Di sini lagi ada nanti. Tuh, ya kan? Tuh. Iya. Di sini ada lagi. Aku udah tahu. Sudah ke atas. Oh, di sini ada sini. Tuh, tuh lautnya. Tuh banyak banget. Guys, ya ini kereta. Stasiun dari ini kabarnya kereta mana? Tuh, laut berat. Biasanya ada kapal besar kan di sini. Kemana? Kapal pencari ikan. Nah, stasiun kereta. Kelihatan ya teman-teman. Oh, aku bawa minum. Semua nih orang semua. Duh, adik. Aduh. Hai guys, let's do now. Itu anak vlog. Ada mana? Vlog ya. Channelnya dewe belum rekam dewe. Ya, ayo Pi. Hai. Hai siapa? Guys. Halo guys, gitu kan. Oke. Sorry, guys.